Þetta verk er fyrsta útilistaverkið sem er reist í Reykjavík og er það gjöf frá borgarstjórn Kaupmannahafnar í tilefni af 1000 árum frá landnámi Íslands. Það var reist ári síðar eða árið 1875 á afmælisdegi listamannsins á Austurvelli fyrir framan Alþingishúsið. Bertel var dansk-íslenskur en hann fæddist í Kaupmannahöfn árið 1770 og átti íslenskan föður og sína daga þá var hann einn frægasti myndlistarmaður Evrópu. Hann bjó í 50 ár í Róm og vann aðallega við gerð skúlptúra í nýklassíska stílnum og helstu viðfangsefni hans voru grísk og rómversk goðafræði. Bertel gerir myndina árið 1839 þegar vinkonans, barónessan Kristína Stampe, hvatti hann til að gera sjálfsmynd af sér. Og hún sýnir listamanninn svona þar sem hann tekur sér pásu frá verkinu. Hann er hérna með verk í von og heldur á verkformum sínum og er þungt hugsi. En svo líka áhugavert að hann er orðinn aldraður maður þegar hann gerir þessa sjálfsmynd. En hún er augljóslega af ungum listamanni, þannig að hann hefur ákveðið að gera unga sjálfsmynd af sjálfu sér. Þegar styttan var reist var öllu tjaldað til. Það voru helstu fyrirmenni með ræður, skáld ortu ljóð og konur sáum að skreyta svæðið í kring og í kringum styttuna. Og sá hópur kvenna var síðar að Thorvaldsen-félaginu sem er enn virt félag í dag. Frummyndin af þessu verki er í Thorvaldsen-safninu í Kaupmannahöfn en þetta verk stendur líka í Central Park í New York og var reist þar 20 árum eftir að það var reist hérna í Reykjavík.